Yapı statik 2 dersimize hoş geldiniz. Alors, bienvenue dans notre cours de Yapı statique 2. Nous allons expliquer le cours de Yapı statique, expliquer les bases essentielles pour pouvoir s'en sortir en Yapı statique. Bu dersimiz arkadaşlar Yapı statik 2 dersimize kolaylaştırmaya çalışacağım. Gerçekten Yapı statik 2 çok kolay bir ders ama karışık olabilir. Ama bu videomuzdaki arkadaşlar ben zaten dersimizi kolaylaştırmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Birinci konumuz bu olsun. Dönme ve yer değiştirme. Dönme ve yer değiştirmeyi nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar? Onu anlatmak olacağım. Yapı mukavemet 2 yaptığımız gibi mukavemet 2 zaten dönme ve yer değiştirmeyi bahsetmiştik. Burada arkadaşlar aynı şekilde dönme ve yer değiştirmeyi anlatacağım ama başka farklı bir yöntem kullanmak olacağız. Donc on va déterminer le dönme et le déplacement. Donc le dönme c'est la rotation, le déplacement c'est le déplacement. Alors on a déjà fait ce cours-là en mukavemet 2. Alors nous allons expliquer encore ici en utilisant des méthodes beaucoup plus simples comment pouvoir arriver à nos fins de manière plus simple. Alors supposons une poutre AB définie par cette forme. Donc, on suppose que nous avons une poutre, la poutre AB, avec une charge uniforme. Nous allons déterminer le déplacement. Ici, disons que nous avons ici 6 mètres. Bu mesafe 6 metre oluşuna arkadaşlar. Yani şöyle düşünelim. Şurada bir kirişimiz var arkadaşlar. Bu kiriş ne yapacağız? Tam ortasındaki C noktamız var. Doğru mu? Bu kiriş biz ne yapacağız? A'daki deplasman bir de A'daki dönme hesaplayacağız. A ve B'deki dönme yapacağız. Bir de tam ortasındaki C noktamızdaki arkadaşlar ne yapacağız? Deplasman yapacağız. Yani hesaplayacağız. Yani soru bu şekilde. Theta A şöyle diyelim. Theta A, Theta B. Bir de yer değiştirme hangi nokta? C'deki yer değiştirme hesaplamak olacağız. Donc on va déterminer le déplacement au point A ainsi que le déplacement au point B. Plutôt la rotation au point A, la rotation au point B, ainsi que le déplacement ici au point C. Alors cette poutre, voici comment elle se présente. Donc cette poutre, la déformation de cette poutre, elle sera de cette manière, la déformation due à la charge Q qui est de 24. Cette déformation, elle sera de cette manière. Alors ici nous aurons ici un déplacement qui sera alors de delta C. Donc nous avons ici delta C, notre déplacement. Donc ici le déplacement delta C. Kirişimiz arkadaşlar deformasyonu bu şekilde oluyor. Yani şimdi mukavemet 2 yaptığımız göre ne yapacağız? Yer değiştirme bunları hesaplayacağız. Donc on va déterminer la déformation ici. Donc là nous avons quoi ici? Alors ici nous avons ici AY. Alors nous aurons ici la réaction AY. Et là nous aurons la réaction BY. Et bien sûr dans ce sens nous aurons ici notre réaction BX. Si nous faisons la somme des forces sur X, yani X toplam Fx yaptığımızda eşit 0 diyelim. O zaman Bx arkadaşlar neye çıkar? Bx 0. Zaten Bx yok. Donc nous avons ici Bx est simplement égal à 0. Alors on va faire aussi la somme de forces sur Y. Toplam Y yapalım. Toplam Y'miz arkadaşlar. Zaten bu çok kolay bir kiriş olduğu için zaten şurada ne olacak? Peki 24 çarpı kaç? 24 çarpı 6 metre var. O zaman şurada ne oluyor? 144 oluyor. Doğru mu? 24'ü kontrol edelim. 24 çarpı 6 metre 140 oluyor. 140 bölü 2 dediğimde ne eşit? Şurada 62. 72. Demek ki arkadaşlar burada bir 72 reaksiyon var. Hemen şöyle yapayım ben. Şurada direct 1,72. Donc ici nous avons directement une réaction de 72. Nous avons une poutre qui est assez simple à manipuler, donc on n'a pas besoin de faire beaucoup de calculs, n'est-ce pas? Alors l'objectif c'est de déterminer le déplacement. Amacımız arkadaşlar deplasman hesaplamak. Biz bu deplasmanı hesaplamak için ne yapıyoruz? Hemen biz şurada bir kesit yapıyoruz arkadaşlar. Bir kesit yaptık. Şuradaki mesafe ne diyelim? Şuradaki mesafe x mesafe diyelim. Kestiğimiz yerde arkadaşlar bilmiyoruz. O zaman şurada sadece x mesafe diyelim. X mesafe ise o zaman kirişimiz nasıl gibi olacak? Kirişimiz bu şekilde olacak. Kirişimiz bu şekilde olsun. Tamam. Şimdi burada kestiğimiz için arkadaşlar şurada ne oluyor yani? Şurada bir kesme kuvvet oluyor T'miz. Şurada bir normal kuvvet oluyor. Doğru mu? Şöyle şu tarafa doğru bir normal kuvvet bir moment arkadaşlar söz konusu olacak. Momentimiz bu şekilde diyelim. Momentimiz bu şekilde. Şurada bir mx momentimiz
söz konusu olacak. Biz bu şekilde yapıyorduk mukavemet 2. Yani şöyle şimdi moment hesaplayacak olursak bu sistem nasıl gibi oluyor? Bu sistem gibi hemen şöyle oluyor. Donc ce système équivaut à ceci. Donc nous avons ici notre réaction de combien? Notre réaction de 72. Alors ici nous aurons une réaction de combien? De 24 fois x. Donc nous aurons ici bien sûr, nous aurons ici 24 x. Et là nous avons ici x sur 2 et nous avons ici x sur 2. Alors ici nous avons dit que nous avons ici la réaction. Nous avons ici la réaction T, donc dirigée de cette manière, nous avons ici T, et ici nous avons N, et comme ça, nous avons ici le moment MX. Je suppose que ce point, c'est le point O. Alors, comment calculer? Alors, on va faire la somme de moments. Alors, ici, nous allons faire la somme de moments au point O, au daki moment, tout plat moment, et chez Sifilisse, de meki name var, xi, pardon, MX var, possible moment, MX var, xi, yetmişiki oluyor. MX eksi 72 çarpı x oluyor. Artı 24x çarpı x bölü 2 eşit 0. Değil mi? Yani şimdi mx momentimiz bulalım. Mx momentimiz ne oluyor arkadaşlar? 72 çarpı x eksi şurada 24 bölü 2 o zaman 12 yapar. 12 x üzeri 2. Bu neyimiz arkadaşlar? Bu mx momentimiz. Donc le diagramme, l'équation du moment se présente de cette manière. Alors, qu'est-ce qu'on faisait ensuite? Il faut déterminer qu'est-ce qu'on faisait. Alors, on va écrire l'équation du déplacement. Alors, nous avions dit ceci en km 2. Nous avons dit que lorsqu'on fait EI, la rigidité fois Y séquent est égal à quoi? Est égal au moment MX. Voici l'équation que nous avons écrite en km 2. Alors, ceci étant, nous, on a besoin de la déformation. Alors, c'est quoi la déformation? Alors, θ', c'est quoi? Je vais rappeler ça ici. Alors, la déformation, lorsqu'on parle, pardon, de la rotation, c'est quoi? C'est Y'. Donc, en fait, Y', est égal à θ. Et lorsqu'on parle du déplacement, le déplacement, c'est Y. Alors, notre Y, c'est ça le déplacement que nous voulons déterminer, n'est-ce pas? Donc, nous, on a besoin de quoi? On a besoin de Y', puisqu'on veut, on veut θ, on veut la rotation, donc on a besoin de Y', et nous avons aussi besoin de quoi? De Y, puisqu'on a besoin de la rotation, plutôt du déplacement, n'est-ce pas? O zaman ne yapıyoruz? Biz ne istedik arkadaşlar? Biz θ istedik. Demek ki bize ne lazım? Y türevi lazım. Biz deplasman istedik. Ne demek arkadaşlar? O zaman biz Y almamız lazım. Öyle demek. Şimdi burada Y ikinci türevi var bizde. Demek ki şurada EI MX yerine yazarsak MX ikinci türevi ne olur? MX. MX'imiz ne eşitmiş? 72x eksi 12x'nin karesi arkadaşlar. Bunun eşit. Doğru mu? Şimdi biz Y türevi istedik. Deplasman istedik. Demek ki arkadaşlar şöyle EI Y türevi, sadece Y türevi ne oluyor? Bunun integral edeceğiz. Şunun intégral edeceğiz. Donc on va intégrer cette partie. Donc nous aurons quoi? Alors on aura ici 72 alors fois 1 sur 2 et nous aurons ici x carré. Et nous aurons ici moins 12 fois combien? Moins 12 fois 1 sur 3, x exposant 3. Et on aura ici plus C1 si on intègre cette quantité. Donc ceci veut dire quoi? Alors bu ne demek? Şöyle EI çarpı biz θ ne dedik? Y türevi ne dedik? Y türevi eşit θ. Doğru mu? O zaman şurada θ oluyor. Θ oluyor. Eşit 70 bölü 2 ne arkadaşlar ne oluyor? 36 oluyor. 36 x'in karesi. Artı şurada 4 oluyor. Eksi 4 çarpı x üzeri 3 oluyor. Şurada artı arkadaşlar. Artı c1. Bu birinci denklem diyelim. Şuradaki bizim birinci denklem olsun. Şöyle birinci denklem diyelim. Şimdi ne bulduk? Şimdi θ bulduk. Ne kaldı? Deplasman kaldı. Yer değiştirme kaldı. O zaman yer değiştirme nasıl bulalım? Biz θ istediğimiz için arkadaşlar ne yapayım? Hemen şunun y türevi y üstü integral edeceğim. Doğru mu? O zaman şöyle yaptığımda yani Y sadece Y olacak. Şurada bu ne yaptı? Bu 36 yaptı. Doğru mu? Şurada 36 var. 36 x'inin x karesi integral edersem ne olur arkadaşlar? 1 bölü 3 olur. Yani 1 bölü 3 olur. Çarpı x
üzeri 3 olur. Yani eksi bu integral ettiğimde arkadaşlar ne olur? X üzeri 4 olur. Eksi x üzeri 4 olur burada. Artı c1 çarpı x artı c2. Biz bu şekilde yani integral ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e'imiz şimdi y ne kadar olur? Burada 12 yapar, doğru mu? 32 bir hesaplayın bunu. Alors je calcule 32 divisé par combien? Divisé par 3. 32 divisé par 3. Non, c'est 36. Şurada 36 idi. Pardon, şurada 36 ya, ben 32 yazdım. Yanlış yazdım. 36. 36 bölü 3 dediğimde ne çıktı? 12 çıktı. Yani şurada 12, là ça fait 12. Donc nous avons ici 12. 12x au cube moins x exposant 4 et nous avons ici plus C1x plus C2. Bu ne bulduk arkadaşlar? Bu ikinci denklem bulmuş olduk, doğru mu? Yani biz dedik ki y neydi? Y bizimki deplasman idi, doğru mu? O zaman şurada zaten y deplasman olduğunu biliyoruz zaten. Yazmamız gerek yok. Tamam. Bu denklem arkadaşlar ne diyelim? İkinci denklem diyelim. Alors, après avoir écrit cette équation, donc qu'est-ce que nous avons? Alors, il faut maintenant étudier les conditions limites. Les conditions limites sont lesquelles? Şimdi sinirlere bakacağız arkadaşlar. Burada arkadaşlar ne diyelim? Şöyle yapayım arkadaşlar. Şurada, tamam. Şurada x ekseni oluyor. Şurada arkadaşlar y ekseni oluyor. Biz buradayken x'imiz ne eşit? Buradayken yani şuradayız. Yani buradayız değil mi? Burada arkadaşlar ne demek? Bizimki x'imiz eşit 0 şurada. X eşit 0 oluyor. Aynı zamanda y'si eşit 0. Donc lorsque nous sommes ici, x égale à 0, y également égale à 0. Donc qu'est-ce que je fais? On va mettre les conditions limites. A daqui. Donc, lorsque nous sommes au point A, alors qu'est-ce que nous avons au point A? Nous savons que x est égal à 0 et nous avons aussi que y ici, y a de eşit 0. X 0 ise, y 0 ise, şurada bakarak ne demek? Y'miz 0, o zaman bu hepsini 0 verecek. X'ini eşit 0, bu da 0, 0, bu da 0. Alors là, si c'est égal à 0, y égale à 0, là également égal à 0, qu'est-ce qui va se passer? Tout ça là, ça va s'annuler, et ça également, ça va s'annuler. Il va nous rester quoi? Ça de J. Il va simplement nous rester C2. Donc, pour nous, des mecs, alors, ceci implique que J qui, C2 égale à 0, J qui eşit 0. Çünkü Y 0, X 0. A noktasındaki iken. Şimdi, bu 0 olduğu için arkadaşlar, şöyle diyelim, bu denklem ne oluyor peki? Bu denklem şöyle oluyor. Bu denklem şöyle oluyor. I, Y eşit 12 çarpı x üzeri 3 eksi x üzeri 4 arkadaşlar artı c1 çarpı x artı c1 çarpı x diyelim. Tamam. Bu denklemiz bu şekilde bulmuş oluyoruz. E'deki baktık. Şimdi B'ye gelelim. B noktamıza bakalım. B noktası arkadaşlar x'imiz kaç eşit? X'imiz yani buradan başlıyoruz buraya kadar. X'imiz eşit 6 metre. Yani 6 metre demek, yani 6 metre ne demek? L demek. Donc lorsqu'on est au point B, x est égal à combien? Est égal à L. Donc on va venir ici. Lorsque nous sommes au point B, B'deki iken arkadaşlar, x'imiz ne eşit? X'imiz eşit L. Doğru mu? Ve y'miz ne kadar? Y sadece eşit 0. Parce que lorsqu'on est au point B, on n'a pas une quelconque hauteur. On est simplement x égale à L et la hauteur égale à 0. Donc du coup, o zaman şöyle yapayım. Y'si 0 yazdığımda mesela şurada y 0 yazacağım. Şöyle yapayım. Bunu demek ki arkadaşlar bunu demek ki y'si 0 yazacağım. Şurada 0 olacak. Burada 0 değil. Şurada 0 yazayım. Şurada 0 eşit 12 çarpı L ne kadar dedik? X ne kadar? L dedik. O zaman şurada L üzeri 3 oluyor. Eksi X ne kadar dedik? X eşit L dedik. X eşit L dedik. O zaman şurada L üzeri 4 oluyor. Artı C1 çarpı X ne kadar? L dedik. Doğru mu? Bunun eşit 0. Şöyle. Demek ki C1 arkadaşlar ne oluyor? C1 L üzeri 3 oluyor. Eksi
12 L üzeri kaç? L üzeri 2 oluyor. Bu neye bulduk biz? Bu C1 bulduk. Şimdi L biliyoruz, doğru mu? L'miz ne kadar? 6 metre. Şöyle gelelim. L'miz eşit 6 metre. O zaman burada 6 metre yazıyorum. Şurada 6 üzeri 3 eksi 12 çarpı 6 üzeri kaç? Üzeri 2. Bunu ne eşitmiş arkadaşlar? Eşit 216 eşitmiş. Yani 216. Bu ne bulduk? Bu C bulduk, doğru mu? Bu bizim C bulmuş olduk. Tamam. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen şurada bu denklem içindeki C yazacağım. O zaman EIC yani EI theta ne olur? Şöyle 36 diyelim. 36 çarpı x'inin karesi eksi 4x üzeri 3 artı C1, doğru mu? C1 bu sefer ne yazacağım? Eksi 216 yazacağım. O zaman şurada eksi 216 yazmış oldum parce que notre C est égal à moins 216, n'est-ce pas? Yani biz ne dedik? Biz dedik ki theta eşit ne demek? Dönme demek. Şimdi biz bu sorudaki arkadaşlar ne istedik? Biz A'daki B'deki dönme istedik. Biz A'daki iken ne demek? Biz burada ise şurada herhangi bir mesafe yok. Yani x'imiz eşit 0. B'deki x'imiz kaç eşit? Şurada x eşit L. Çünkü biz buradan başlıyoruz. Buradan iken arkadaşlar, buradayken x'imiz eşit 0. Ama B'deyken yani buradan başladık. Buraya kadar geldik. O zaman x'imiz ne oluyor? 6 metre oluyor. Yani o zaman A'daki şöyle. Donc, lorsque nous sommes au point A ici, on n'a pas une certaine distance x égale à 0. Mais si nous sommes au point B, parce que l'origine c'est ici, on quitte le point A pour venir vers le point B. Et x, il va prendre la valeur de 6 parce qu'on parcourt une distance de 6 mètres. Donc, o zaman A ise EI theta A oluyor. Yani EI theta A ne eşit? A ise ne dedik? Bunun x eşit 0. X eşit 0. O zaman ne oluyor? Sadece eksi 210. Sadece eksi 200 şöyle yapayım. Eksi 216 oluyor. Doğru mu? Niye? Çünkü x'imiz eşit 0 A noktasındaki iken ise herhangi bir mesafe yok. Yani şöyle, bu ne demek arkadaşlar? Demek ki bizimki theta ne oluyor? Eksi 216 bölü EI. Bu dönme hangi nokta? A noktasındaki dönme mukavemet 2 olarak bu şekilde yapıyordu. Donc voilà comment on détermine la rotation au point A avec les bases en résistance de matériaux. Şimdi şeye bakalım. B noktası ise x'imiz eşit 6 metre. Si nous sommes au point B, x égale à 6 mètres, donc je vais venir dans cette équation, je vais remplacer x par 6 mètres et j'aurai la rotation au point B. O zaman EI bu sefer theta B olacak. Theta B ne eşitmiş? 36 çarpı x'inin o zaman 6 üzeri 2 burada. Eksi 4 çarpı 6 üzeri 3 arkadaşlar oluyor. Eksi 216 burada. Demek ki bunun hesapladığımda yani EI theta B ne çıktı? Artı 216 çıkmış oluyor. Bu ne demek? Şöyle demek. EI yani theta B ne oluyor? 216 ne düzgün yazmıyor? 216 bölü EI. 216 bölü EI. Bu ne arkadaşlar? Bu A'daki dönme. Yani şurada şöyle diyelim. Burada ne oluyor? Bu theta A oluyor. Şurada theta A, doğru mu? Burada theta B oluyor. Şurada theta B oluyor. Biz mukavemet 2 dersimizi arkadaşlar bu şekilde yapıyorduk. Theta dönme bu şekilde buluyoruz. Şimdi C noktasındaki ne bulalım? C noktasındaki yer değiştirmeyi bulalım. Ne? Yani bunun y'si bulalım. Y'si, on va maintenant déterminer au point C, on va déterminer donc le déplacement. Alors, comment trouver le déplacement au point C? Alors, nous avons la fonction y, puisque nous avons dit y veut dire déplacement. La fonction y, bu denklem tekrar alacağım. Çünkü şimdi deplasman düşey deplasman istiyoruz. Ne demek? Y'si istiyoruz. O zaman y'si denklemi alacağım. Y'si denklemi aldığımda şöyle alalım.
Y denklemi tamam. Bu denklemimiz buradaydı arkadaşlar. Şimdi C1 yerine yazacağım. Biz C1 ne bulduk? C1 ne bulduk? C1 şöyle bulduk. Eksi 216 bulmuştuk. O zaman ben C1 yerine yazacağım. Eksi 216. O zaman şurada şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Eksi eksi 216 x'miş. Doğru mu? Çünkü cx var ya. Çünkü cx o zaman. Şimdi biz hangi nokta yer değiştirme, düşey değiştirme istiyoruz? Bu nokta. C iken C noktasındaki arkadaşlar x ne kadar? X eşit 3 metre. Yani buradan buraya kadar bu tam ortada tam yarısı olduğu için şurada arkadaşlar 3 metre oluyor. Demek ki ben şöyle yapayım. X'imiz eşit 3 metre. Yani C noktasındaki C'deki arkadaşlar x'imiz x eşit 3 metre diyelim. Yani demek ki şöyle oluyor. Şöyle oluyor. EI tamam. EI çarpı y eşit 12 çarpı 3 üzeri 3 oluyor. Eksi x3 dedik. O zaman 3 üzeri 4 oluyor burada. Eksi 216 çarpı kaç? Çarpı 3 metre. Bunun bu ne işte arkadaşlar? Eşit eksi şöyle eksi şöyle yapayım. 12 çarpı 27 çarpı 27 evet. Eksi 81 oluyor. Eksi 216 çarpı 3 dediğimde ne çıktı? Eksi 240 eksi 405. O zaman eksi 405 oluyor. Yani şöyle demek, bu C noktasındaki C ise o zaman şurada YC oluyor. Demek ki YC ne eşitmiş? Eşit eksi 405 hepsini bölü kaç? Hepsini bölü EI. Hepsini bölü EI. Deplasman bu şekilde hesaplıyoruz. Yani deplasman C'deki eşit eksi 405 arkadaşlar. Hepsini bölü ne? Hepsini bölü EI. Biz bu şekilde deplasmanımız bu şekilde buluyoruz. Bu neye göre? Bu mukavemet 2'ye göre deplasman hesabı bu şekilde yapıyoruz. Yani dönme ve déplacement hesapları bu şekilde yapıyoruz. Donc, voilà comment on détermine le déplacement en mukavemet 2. Alors, en mukavemet, en yapı statique 2, parce qu'on n'est pas en mukavemet, en yapı statique 2, nous allons utiliser des méthodes beaucoup plus simples que je vais expliquer. On n'aura pas à faire tous ces calculs, déterminer les équations, faire les conditions limites, ça sera beaucoup plus long, sinon on sera en train de faire un cours de mukavemet. Nous allons expliquer alors une méthode très simple. On va utiliser donc le tableau de Moore et donc un tableau dans lequel nous avons toutes les valeurs. Biz mukavemet 2 dersimiz arkadaşlar. Bu yöntem artık kullanmayacağız. Bu yöntem neye göre? Bu yöntem mukavemet 2'ye göre bu şekilde yapıyorduk. Şimdi biz başka farklı bir yöntem kullanacağız. Çok kısa bir yöntem kullanmak olacağız. Hemen bu yöntem arkadaşlar yeni yöntemimiz arkadaşlar anlatacağım. Evet, şimdi yeni yöntemimiz arkadaşlar anlatalım. Tamam. Yani yeni yöntem biz ne yapacağız? Biz sadece bu kadar işlem yapmayacağız artık, dediğim gibi. Bu kadar işlem arkadaşlar yapmamız gerek yok. Yapmayacağız artık. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Sadece moment diyagramı çizeceğiz. Yani öncelikle ilk olarak moment diyagramı çiziyoruz. Moment diyagramı çizdikten sonra mesela bu kiriş moment diyagramı bu şekilde olsun, tamam mı? Mesela moment diyagramı bu şekilde olsun. Moment diyagramı çizdikten sonra şimdi şöyle bakıyoruz. Bizimki işlemimiz bizi neye göre ne yapmak, yani bu soru bizden ne istiyor? Bizden mesela A'daki, B'deki falan biz moment dönme istiyor. Demek ki biz dönme istediğimiz için İlk olarak bu kirişimiz arkadaşlar normal kiriş olarak moment buluyoruz. Moment diyagramı buldu, yani çizdikten sonra hemen diş yük çıkartıyoruz. Mesela burada bir diş yük var ya, bir yerli yükümüz var. Bu yerli yük arkadaşlar iptal edeceğiz. Sonra hangi nokta? Mesela A noktası dönme istiyoruz. Demek ki biz A noktasındaki bir
tekil moment uygulayacağız. Bu tekil moment uyguladıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Hemen momentini bulacağız. Momenti bulduktan sonra yani diagram moment çiziyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Momentleri çarpıyoruz. Yani ilk bulduğumuz moment diyagramı çarpı son bulduğumuz moment diyagramı hemen ne verecek? Bizim iki dönme vermesi lazım. Bunun ise mesela yer değiştirme, düşey yer değiştirmesini yapıyoruz. İlk önce dediğim gibi biz tüm diş yük iptal ediyoruz. Sonrası ne yapıyoruz? Hemen C noktasındaki şey istediğimiz için düşey deplasman istediğimiz için burada bir tekil küvet yani bir birim küvet arkadaşlar uygulayacağız burada. Doğru mu? Şimdi şöyle yapayım. Bir soru çözelim. Bu soru tekrar çözelim. Farklı bir yöntem. Çünkü biz yapı statik 2 arkadaşlar sadece tablolar yani kullanacağız. Hepsini var zaten. Hemen bu soru bu yöntem soru olarak, pratique olarak anlatacağım. Donc, je disais que ici, en yapı statique 2, nous allons plus faire tous ces calculs qu'on a fait. On va par contre utiliser les tableaux. Alors, comment on va utiliser les tableaux? Lorsque nous avons, par exemple, une poutre ici, ce qu'on va faire, la première des choses, on va déterminer le diagramme du moment. C'est-à-dire, on va tracer le diagramme du moment de cette poutre. Après avoir tracé le diagramme du moment de cette poutre, on va maintenant observer. Nous voulons quoi? Quelle est la question qui nous a été posée? Si la question est, par exemple, de déterminer le déplacement au point C, qu'est-ce qu'on va faire? Alors, on va supprimer toutes les charges externes. Par exemple, si nous avons une charge repartie, on va annuler toutes les charges. Et qu'est-ce qu'on va faire? On va venir appliquer au point, si nous sommes au point C, on nous demande de déterminer le déplacement vertical. Donc, on va venir appliquer ici une force unitaire verticalement au point C. Et après ça, on va faire un nouveau diagramme de moment. Et puis, on va multiplier le diagramme de moment. Directement, on aura le résultat attendu. Alors, passons directement à la pratique. Tamam. Kirişimiz arkadaşlar buydu. Dediğim gibi ilk önce ne yapıyoruz? Birinci aşama. Donc premier yani şöyle. Birinci aşama. Premier cas. Donc voici comment on travaille avec cette méthode. Il faut comprendre cette méthode parce que nous allons l'utiliser que ce soit pour la méthode de force, puisque après là on va faire la méthode de force kuvvet yöntemi yapacağız. Bu aynı yöntem kullanacağız. O zaman çok önemli bir yöntem. Bunun anlamazsan arkadaşlar kuvvet yöntemi yapamazsınız. Tamam mı? Donc, birinci aşama. Donc, la première étape, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut d'abord déterminer les réactions. Alors, je détermine les réactions. Ensuite, après avoir trouvé les réactions, qu'est-ce qu'on fait? On trace le diagramme du moment. Réaction là, bulduktan sonra ne yapıyoruz? Moment diyagramı çiziyoruz. Hemen bu moment diyagramı çizmemiz için arkadaşlar ne yapıyorduk? İlk önce kesme kuvvet diyagramı çiziyorduk. O zaman kesme kuvvet diyagramı çizelim. Kesme kuvvet diyagramı zaten kolay. Özür dilerim. Kesme kuvvet diyagramı zaten kolay. Burada yukarı doğru neyimiz var? 72. Donc on trace d'abord le diagramme de l'effort tranchant avant même de tracer le moment. Ensuite, qu'est-ce que je fais? Biraz yukarı doğru yazayım. Donc, je vais mettre ça un peu en haut. OK. Donc, nous avons ici 72. Après cela, qu'est-ce qu'on fait? Alors, on peut tracer, nous avons le milieu ici. On peut tracer notre diagramme quelque part là. OK. Donc, on trace d'abord le diagramme de l'effort tranchant. Et là également, nous avons ici 72. Alors, bakişön arkadaşlar burada olsun. Bakişön burada olsun. Burada bakişön. O zaman şurada pozitif oluyor, burada negatif oluyor. Bu ne çizdik? Bu kesme kuvvet diyagramı arkadaşlar çizmiş olduk. Bu ikisi simetri olduğu için demek ki şurada 3 metre. Yani şurada 3 metre, burada da 3 metre oluyor arkadaşlar. Şimdi ne yapayım? Bu kesme kuvvet diyagramı diyelim. Şimdi bundan sonra ne yapayım? Moment diagramı çizeceğim. Donc après avoir tracé l'effort tranchant, qu'est-ce qu'on fait? On va tracer le diagramme du moment. Donc le diagramme du moment, voici comment on trace. Alors on a déjà fait appui statique 2, donc je vais pas expliquer les mêmes choses. Nous avons ici, on avait ici un appui simple, donc voici l'appui qu'on avait. Et ici, je crois qu'on avait un appui articulé, peu importe fark etmez. Şimdi buradaki moment sıfırdan başlayacak dedik. Şurada moment sıfır. Tam orta noktamız buradaydı. Doğru mu? O zaman şurada bu alanı hesaplıyorum. Bu alanı hesapladığımda arkadaşlar ne çıkar? Bu alanı hesapladığımda 3 çarpı 72 çarpı 0.5 eşittir 180 oluyor değil mi? O zaman şurada burada arkadaşlar bir 108 var. O zaman şeyimiz çiziyorum. Tamam çizdim. Tamam. Şurada bir parabol gibi oluyor.
Doğru mu? Belki şunumuz buradaydı. Donc belki şunun sesi. Yani şurada pozitif kabul ederiz. Tamam mı? Pozitif kabul ederiz burada arkadaşlar. Şimdi birinci moment diyagramı çizdik. Şöyle diyelim. Burada birinci moment diyagramı ya da moment diyagramı 0 diyelim. Tamam mı? Bu moment diyagramı 0 diyelim. Burada kesme couvert diagramme 0 diyelim. Donc on a tracé le diagramme du moment pour la première fois. Le premier diagramme du moment. Maintenant on va regarder. Quelle est la question qu'on nous pose? La question on nous pose, on nous demande ceci de déterminer le déplacement, de déterminer et la rotation au point A. Puisqu'on me demande de trouver la rotation au point A, qu'est-ce que je vais faire? Je vais reprendre cette poutre. Donc, deuxième étape, ikinci aşama arkadaşlar, ikinci aşama. Şöyle diyelim, bu kiriş tekrar alacağım. Biz şimdi ne istiyoruz? A'daki dönme istiyoruz, doğru mu? Çünkü şeyimiz bu şekilde. Yani deformasyon bu şekilde olacak. Tamam. Çizilmedi. Tamam, deformasyon bu şekilde olacak arkadaşlar. Şurada theta, şurada da theta. Burada theta A olsun, şurada theta B olsun. Şimdi biz ne istiyoruz? Biz theta A'daki dönme açısı istiyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Biz bu kiriş tekrar alıyoruz ama şimdi bu sefer herhangi bir yük dahil etmeyeceğim. Sadece kiriş alacağım, dış yük dahil değil. O zaman donc, je vais reprendre ma poutre sans pourtant prendre les charges externes comme j'ai dit au début. C'est-à-dire, je prends que la caracasse, donc je prends que la poutre, j'enlève toutes les charges externes. Puisque nous voulons déterminer le déplacement, plutôt, on veut déterminer la rotation au point A, comme c'est la rotation. Alors, il s'agit de quel point? Il s'agit du point A. On me demande de trouver la rotation au point A. Donc, qu'est-ce que je vais faire? Là où on me demande de trouver la rotation, je vais appliquer un moment unitaire. Donc, je fais quoi? Alors, je viens au point A. C'est moi qui choisis le sens du moment, peu importe, ok? Alors, je vais appliquer ici un moment unitaire au point A. Donc, je sais pas, je connais pas le sens du moment, mais on va mettre le sens positif, c'est du moment c'est vers le bas qui chute. Donc, comme ça. Alors, je vais appliquer ici un moment unitaire de 1 kN/m. Pourquoi je mets un moment ici? Parce qu'on me demande de déterminer la rotation au point A. Puisqu'on me demande de trouver la rotation au point A, donc je vais au point A mettre une rotation de 1 kN. Dans la poutre, s'il y a des charges quelconques, je vais enlever toutes les charges. Même si j'avais une force P ici, je sais pas, même si j'avais une charge en forme de triangle, j'enlève la charge. Même si j'avais une force P quelque part, j'enlève tout. Il me reste que la caracasse simple, n'est-ce pas? Tamam. Biz buradaki arkadaşlar moment yani dönme istediğimiz için bu A'daki ne yapacağız? Hemen bir moment bir moment uygulayacağız. Yani herhangi bir diş yük arkadaşlar dahil olmayacak. Şimdi ne yapayım? Biz amacı ne? Moment diagramı çizeceğiz. Donc c'est quoi l'objectif? C'est tracer le diagramme du moment. Donc qu'est-ce que je fais? Il faut d'abord déterminer les réactions. Donc ici on aura une réaction. Alors si je calcule le moment comme ça, on aura une réaction. Alors, cette réaction, on a déjà fait appel statique 2, donc tout le monde connaît comment déterminer déjà les réactions, c'est rien de difficile. Alors, ici, cette réaction serait égale, parce que là, on a combien? Burada kaç metre? 6 metre. Şurada 6 metre miydi? 6 metre değil mi? Donc, ici, on aura 1 divisé par 6, ça nous fait 0,17. Donc, nous avons ici 0,0 pardon. Şurada 0,17 çıkar. Doğru mu? Çünkü şöyle 1 artı 1 eksi o zaman şurada arkadaşlar ne olur? 0,17 çıkmış oluyor. Bu ne? Bu réactionnaire hesapladığımızda arkadaşlar. Donc si on calcule le moment, c'est ça que nous allons trouver. Ici on avait 6 mètres ici. Donc nous avons ici 6 mètres, n'est-ce pas? Maintenant, qu'est-ce que l'on fait? Alors, şöyle yapayım. Donc, maintenant, on va tracer le diagramme de l'effort tranchant. Donc, je vais tracer ici le diagramme de T. T diagramı çizelim. T diagramı bu şekilde olsun. Burada arkadaşlar tam yukarı doğru ne var? Tam yukarı doğru çıktık. Tamam. Şurada buraya geldik. Tamam. Sonra kapatacak. Tamam. Burada belki şunun aşağı doğru olduğu için şurada ne oluyor? Sadece pozitif oluyor. Ne kadar? 0,17 çıkmış oluyor. Bu neyimiz? Bu şöyle yapayım. Bu kesme kuvveti diagramı çizmiş olduk. Başka ne çizelim? Başka moment diagramı çizelim. Moment diagramı, on va tracer maintenant le diagramme du moment. Alors très rapidement,
C'est des choses assez simples. Le diagramme du moment, ici, nous avons un moment positif externe de 1. Donc, on va devoir tracer un moment positif et un moment intérieur qui sera négatif, donc de moins 1. Donc, Bakishion, c'est ici. Nous avons dit que Bakishion, c'est ici. Ici, nous avons notre appui qui est là. Nous avons ici notre appui qui est ici. Donc, Bakishion, Mousbouda. Moment Bakishion, tarafa positif au lieu. Shulda. D'accord. Tamam. Moment X bir olduğu için yukarı doğru geçiyor. Yukarı doğru geçiyor. Çünkü bakışını pozitif kabul ettik. Hemen sonra şöyle düzgün değil. Bir olmuyor. Tamam. Sonra ne yapıyor? Şurada gelecek. Doğru mu? Şurada geldi. Burada arkadaşlar neye kadar? Burada 1. Doğru mu? Şurada 1. Bakışını pozitif tarafa kabul ettik. O zaman şurada sadece negatif oluyor. Bu ikinci moment. Şurada kaç metre? Şurada da 6 metre. Tamam. 6 metre. Bunun 6 metre. Bu da 6 metre arkadaşlar. Bu da 6 metre. Bu ikinci moment diyagramı çizmiş olduk. Şöyle yani yok bu moment diyagramı 0. Şurada moment diyagramı 1 oluyor. Şimdi bakın ne yapıyoruz? Biz şimdi H'daki ne hesaplayacağız? Dönme hesaplayacağız. Nasıl yapıyoruz? Çok kolay. Şöyle yapıyoruz. Formül bu şekilde. Biz EI diyoruz. EI çarpı theta hangi nokta ise A noktamız. O zaman theta A eşit integral değil mi? Birinci moment diyagramı M0 diyorum. O zaman şurada M0 çarpı bu moment diyagramı A'daki bulduğumuz moment diyagramı M1 kabul ettik. O zaman çarpı M1 DS diyoruz arkadaşlar. Bu ne demek? Bunu şöyle demek. Bu moment diyagramı ikisi integral edeceğiz. Ama biz bu sefer intégral hesaplamayacağız. Donc on va faire l'intégrale de ce moment avec ce moment. Mais l'intégrale veut dire quoi? L'intégrale veut simplement dire le calcul d'air, n'est-ce pas? Donc cette expression veut dire quoi? Ça veut simplement dire qu'on va multiplier le diagramme du moment ici, donc M0 fois le diagramme du moment M1. Bu moment diyagramı çarpı bu moment diyagramı demek. Yani ne oluyor? Şöyle yazayım. Birinci moment diyagramı neydi? Buydu. O zaman şurada. Değil mi? O zaman bu moment diagramı, donc ce diagramme de moment fois ce diagramme de moment, voici comment on écrit cela. Alors, comment je fais pour multiplier deux diagrammes de moment? Alors, est-ce que c'est difficile? Non, c'est pas difficile. Là, on a combien? On a 6 mètres. Et là également, nous avons 6 mètres. Donc ici, je vais écrire ici 6 mètres. Et là également, je vais écrire 6 mètres. On avait ici le point A, le point B. Et là, on a toujours le point A. Et là, on a toujours le point B. C'est ce que nous avons écrit. Donc, on a une parabole avec un triangle. Donc, qu'est-ce que je fais? Je viens dans mon tableau. Ne var? Bir parabol, bir de bir üçgen var. Ne yapıyoruz? Tablomuza geliyoruz. Bir parabol var. Şöyle yapayım. Bir parabol var. Tamam mı? Bir parabol var. Bir de bir üçgen var. Bir parabol, bir de bir üçgen. Şöyle yapayım. Bir parabol ve bir üçgen. İkisi birleştirdiğimde arkadaşlar ne olur? Bu olur. Doğru mu? Bunun çıkar. Tamam. O zaman ben alacağım ifade zaten bu ifade almam olur. Bu ifade ne eşit arkadaşlar? 1 bölü 3 şöyle bir büyütülü mü? Tamam, olmuyor. Bu ifade ne eşit? 1 bölü 3 L çarpı I çarpı K demek. Yani L ne demek? L'miz şurada. L'miz mesafe. Doğru mu? Şuradaki L mesafe demek. Burada L mesafe. İkisi aynı mesafe olması lazım. Şurada L mesafe. Burada şöyle yapayım. Şöyle tamam. Burada 1 bölü 3 çarpı L çarpı I çarpı K demek. L ne demek? L şu mesafe, taban mesafe demek. K ne demek? Bizimki parabol momentimiz maksimum moment demek. Şimdi K ne demek? Bakın K ne demek? Pardon, I ne demek şurada? I bu diğer demek, tamam mı? O zaman şöyle geliyorum. Bu bir üçgen, bir de üçgen bir parabol olduğu için ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen şöyle yazıyorum. Bunu ne eşitmiş? 1 bölü 3 çarpı L çarpı I çarpı K. Bakın şurada ne işaretini? Pozitif. Şurada negatif. Pozitif çarpı negatif eşit negatif. O zaman şurada negatif yazıyorum. Tamam mı? Biz L'miz neydi?
Bir dakika. L'miz altometre dedik. Doğru mu? O zaman şöyle yapayım. L'miz yani eksi şöyle bölü 3 dedim. L'miz altometre çarpı i ne kadar? I 1. Doğru mu? i'miz 1. O zaman çarpı 1 diyelim. Çarpı ne kadar burada? K ne kadar? 108. O zaman 108 diyelim. 108. Bunun arkadaşlar gerçekten ne çıktı? 216 çıkmış oluyor. Yani eksi 216. Eksi 1 diyelim. Eksi 216 çıkmış oluyor. Ne demek? Theta A eşit eksi 216 çıkmış oluyor. Demek ki theta A eşit eksi 216 hepsini bölü ne? Hepsini bölü çıkmış olmuş. Bu theta arkadaşlar bu şekilde hesaplıyoruz. Mor tablo, mor yardımıyla. Hemen bakalım. Theta A ne bulduk biz? Theta A şurada kontrol edeceğim. Theta A şurada ne bulduk? Eksi 216 bölü i. İkisi aynı. Tamam mı? Şimdi ne yapayım? Bir sileyim bunun. Çünkü tekrar yazacağız burada. Tamam. Şimdi theta şöyle yapalım. Şimdi theta A, theta B bulalım. Theta B ne demek theta B? Theta B şöyle demek. Şimdi B'deki bir moment uygulayacağız. Burada bir tekil moment uygulayacağız. Değil mi? O zaman şöyle gelelim. Şöyle geldim. Burada bu kirişimiz şöyle olsun. Bu şöyledir. Tamam. Tamam. Bakın şöyle burada biz theta B şurada A noktası, şurada B noktası. Biz theta B D'deki dönme istediğimiz için burada ne yapıyorum? Bir tekil moment koyuyorum değil mi? Kilonewton metre. Şimdi moment burada hesaplarsam şöyle bu da negatif oluyor. O zaman şurada yukarı doğru ne olmalı? Bir küvet olmalı. Bu küvet bu tekil yük olduğu için bu da 0.17 çıkar. Şurada arkadaşlar o zaman 0.17 çıkar. Bu da altometre ya. Şurada altometre. Ben tekrar göstermeyeceğim. Bu zaten çok basit. Reaksiyonlar buluyorsunuz. Burada momentimiz var. Tamam. O zaman ya da şöyle yapıyorsunuz. Göstereyim size. Şöyle. Burada bir A'yı diyelim. Burada bir A'yı diyelim. Mesela şurada bir B'yi diyelim. Burada bir momentimiz var. Bir kilonewton moment var. Hemen A noktasındaki moment hesaplıyorsun. Şöyle gibi toplam moment A'daki eşit 0 ise buradaki moment hesaplıyorsun. O zaman bu dahil olmayacak değil mi? Sıfırlandıracak. Sadece B'ye var. Şurada altometre. O zaman altı B'ye eksi 1 diyorsunuz. Eşit 0. O zaman B'ye eşit 1 bölü 6 eşit 0.17. 0.17 şurada yazıyorsunuz. 0.17. Sistem ekilibre olması için ne lazım size? Bunun lazım. Bu kadar küvet lazım. O zaman şurada ne olmalı? Tam aşağı doğru bir 0.17 olması lazım. Tamam şimdi ne yapayım şimdi? Kesme kuvvet diyagramı çizelim. Kesme kuvvet diyagramı dediğim gibi kolay aslında. Şöyle kesme kuvvet diyagramı. Şurada bir mesnetimiz var arkadaşlar. Kesme kuvvet diyagramı tam aşağı doğru indi. Şurada aşağı doğru geldi. Buraya kadar geldi. Tamam. Sonra kapatacak. Bu bakışın aşağı olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Bu da işareti negatif oluyor kesme kuvvet için. Bu hangi nokta? Bu A şurada B nokta. Sonra ne yapıyorsunuz? Moment diyagramı çiziyorsunuz. Moment diyagramı bu şekilde olsun. Bakışımız burada arkadaşlar. Burada neyimiz var? Burada bir negatif moment var. Doğru mu? Negatif moment var. Demek ki bizimki iç momentimiz pozitif olacak. Bir pozitif moment şurada yazayım. Burada bir pozitif moment oluyor. Hemen buradan buraya kadar geliyorum. Neyimiz var? Burada 1 var yani 1 kilonewton var. Hemen pozitif oluyor. Şurada ne arkadaşlar? Burada A, B. Şurada A noktası, şurada B noktası. Burada zaten 6 metre dedik. Değil mi? Şimdi biz de B'deki moment istiyoruz. Ne yapayım şimdi? B yani theta B diyelim. Çünkü moment koyduk ya o zaman dönme oluyor. Dönme hangi nokta? Dönme B noktası. Dönme B noktası eşit. İntegral ne oluyor? Birinci normal moment diyagramı bu her zaman bunu kullanıyoruz. Normal moment diyagramı alıyoruz.
O zaman M sıfır diyorum çarpı şimdi B'deki biri moment koyduğumda hangi ne çıktı? Bu moment diyagramı çıktı değil mi? Değil mi? Bu moment diyagramı şöyle diyelim. Bu moment diyagramı yani M2 diyelim. O zaman şurada M2 diyorum. Donc ici on va dire ici M2. On est entré. On veut le moment au point B. Donc on va appliquer une force unitaire au point B. Et puis on fait le reste. On détermine le diagramme du moment. Après avoir trouvé le diagramme du moment, toujours il faut dire que EI θ B sur égal, on prend d'abord le diagramme du moment qui était le diagramme du moment original, le diagramme du moment normal de notre poutre, fois le diagramme du moment que nous avons obtenu en mettant un moment unitaire au point B. N'est-ce pas? Donc, on aura bunun ne eşit arkadaşlar? Hemen M sıfır neydi? M sıfır bu şekildeydi. Şurada. Tamam. Burada bir 108 vardı. Bir pozitif. Şöyle A, şöyle B. Bakış yönü buradaydı arkadaşlar. Sonra çarpı diyorum. Çarpı bu moment diyagramı. Bu moment diyagramı bu şekilde olsun. Bu moment diyagramı tamam. Tamam. Burada pozitif arkadaşlar. Şurada burada 1 var değil mi? 1 var burada. Şurada A, B. Şurada A, B. Burada 6 metre. Burada da 6 metreydi. Şimdi neyimiz var arkadaşlar? Bir parabol bir de bir üçgen. Parabol bir de parabol ve üçgen olduğun vakit ne oluyor arkadaşlar? 1 bölü 3 çarpı L çarpı I çarpı K. Şurada pozitif, burada pozitif. O zaman pozitif çarpı pozitif ne oluyor? Pozitif oluyor. Demek ki neyimiz var? 1 bölü 3 çarpı L'miz ne kadar? 6 metre. Çarpı I'si ne kadar? 1 metre. Pardon 1 şurada. Çarpı K ne kadar? 180 ne çıktı? Artı 216 çıkıyor. Demek ki EI θ B eşit artı 216 çıkmış oluyor arkadaşlar. O zaman θ B neydi? 200 şöyle yazayım. 216 hepsini bölü bu B noktasındaki dönme oluyor. Biz B noktasındaki dönme ne bulduk? Hemen bakayım. B noktasındaki dönme ne bulduk? 216 bölü EI. Yani şöyle diyelim. Bu ifade arkadaşlar, bu ifade şurada pozitif olabilirdik, değil mi? Ne zaman pozitif olabilir? Eğer biz şurada moment mesela A noktasındaki moment bu şekilde alsaydım, mesela A moment bu şekilde alsaydım, şurada bizim tekil moment bu şekilde alsaydım, ne demek? Ters aldım. Yani demek ki bizim son cevabı eksi çıkar. Pardon, şurada artı olacak o zaman. Doğru mu? Son cevabı artı olur. Bu şekilde aldığımda eksi çıktı. Tamam mı? Bu şekilde oluyor. Tamam. Çünkü biz yani bu eksi ne demek? Eksi şöyle demek. Bu bizimki deformasyon bu şekilde saat yönlü bir şekilde döndür. Yani bizimki kirişimiz saat yönü döndürecek. Öyle demek. Tamam mı? O zaman eksi ya da artı fark etmez. Ne bağlı? Siz seçtiğiniz yönü bağlı arkadaşlar. Şimdi ne kaldı? Şimdi deplasman kaldı. Deplasmanı hesaplayalım. A noktasındaki şöyle ne diyelim? Şimdi C noktasındaki deplasmanı bulacağız. C noktası burada. Doğru mu? Şurada C noktası. C noktasındaki deplasmanı hesaplayacağız. Yer değiştirme yani düşey yer değiştirme. Düşey yer değiştirme ne dedik? Delta C dedik. Düşey yer değiştirme. Maintenant, on va déterminer la réaction. On va déterminer maintenant le déplacement vertical au point C. Comment je fais pour trouver le déplacement vertical au point C? Quand c'est la rotation, on applique un moment. Donc, je le dis tout à l'heure, j'ai expliqué. Le résultat ici, on pouvait avoir plus ou on pouvait avoir moins ici. Le tout dépendra de quoi? Le tout dépendra du sens du moment que vous donnez. Par exemple, ici, si puisque le sens se donne au hasard, si par exemple je dis que ici le moment il se déplace de cette manière, par exemple, je donne un moment ici de 1 kN/m, qu'est-ce qui va se passer? Là, j'aurai simplement ici moins. Le signe il va changer, mais le résultat n'est pas faux, d'accord? Donc le signe de tout il dépendra de la direction que j'attribue à ma force ou encore à mon moment unitaire. Alors, on va déterminer maintenant le déplacement vertical au point C. Qu'est-ce que je fais? Je vais recopier la courbe. Plutôt, je vais recopier la poutre. Voici ce qu'on avait. Voici ici notre poutre. Voici ici notre poutre. Et on va mettre un déplacement au point C. Nous avons ici le Bakishion, c'est ici. Nous avons ici altomètre. Le point C,
Notre point C, il se trouvait où? Notre point C, il est juste là au milieu, n'est-ce pas? Il est juste ici au milieu. Donc, qu'est-ce qui va se passer? Alors, puisque nous, on veut le déplacement vertical au point C, donc, on va attribuer, on va mettre une force au point C. Alors, je peux mettre, par exemple, ma force comme ça. Je vais dire que j'ai une force ici en bas, dirigée comme ça. Ok, je dis que j'ai une force de 1 kN. Pourquoi je mets une force et je ne mets pas le moment? Je ne mets pas le moment au point C parce que ici nous avons le point C. Pourquoi je ne mets pas le moment au point C? Là, ici, on a 3 mètres et nous avons ici 3 mètres. Pourquoi je ne mets pas le moment au point C? Parce que lorsqu'on met le moment, s'il s'agit de la rotation, s'il s'agit du déplacement vertical, on met une force verticalement et cette force est de 1 kN, n'est-ce pas? Donc, nous avons ici le point A et nous avons ici le point B. Ok. Maintenant, si on a un ici, pour que notre branche puisse être équilibrée, kiliş denge olması için şurada ne lazım? 0.5. Burada aynı şekilde 0.5 lazım. Tamam mı? O zaman kesme kuvvet diagramı çizelim. Donc on va tracer maintenant le diagramme de l'effort tranchant. Le diagramme de l'effort tranchant, alors qu'est-ce qui va se passer? On est ici au milieu, donc on va monter ici de 0,5, ok, je fais ceci, tamam, et on va descendre encore là, ok, et on va faire ceci. Et là, il va se fermer. Donc, nous avons ici positif et nous avons ici négatif. Bakishiun, très important. Bakishiun, c'est ici. Là, nous avons ici 0,5. Donc, ici, on a 0,5. Et là, également, on a 0,5. Voici le diagramme de T. On va tracer le diagramme du moment. Le diagramme du moment, comment on va le tracer? Alors, je sais que nous avons ici un appui simple. Là, on avait un appui simple comme ça. Et ici, on avait ici un appui articulé. Alors, comment je trace le diagramme du moment? Ici, le moment est égal à 0 en C. Je vais tracer le diagramme du moment ici en faisant quoi? En faisant 0,5 fois combien? 0,5 fois 3. 0,5 fois 3, ça fait combien? 1,5. Alors, ici, le moment, il est positif. Donc, on a le diagramme. On a ici un moment qui est positif de 1,5. Donc, je suis au milieu quelque part là. Bakishiun, c'est ici, on a dit. Donc, Bakishiun, ici en bas. Le moment est positif dans le sens du Bakishiun. Donc, on est ici à 1,5. Donc, qu'est-ce qui se passe? Je vais simplement les joindre comme ça. Et je vais également joindre ce point-là. Alors, Bakishiun, on a dit c'est positif, n'est-ce pas? Alors, voici, je trouve le diagramme du moment 3. On va déterminer maintenant le déplacement. Où est-ce que j'ai mis la force unitaire? C'est au point C. Donc, on va trouver le déplacement au point C. Le déplacement vertical, bien sûr. Donc, on aura ici, alors, EI, le déplacement au point C est égal diagramme du moment. Le premier diagramme du moment qu'on a tracé, un ici moment, bu moment diagramme, ilk çizdiğimiz moment diagramme, yani alıyorum. İlk çizdiğimiz moment diagramme nasıl? M0 dedik. O zaman M0 çarpı bu 3. moment diagramme M3 kabul ettik. M3 DS arkadaşlar eşit. M0 arkadaşlar çizelim şimdi. M0 bu şekildeydi. M0 bu şekilde. Şurada 108 tamam. Şurada bir 108 çiziyorum. Burada pozitif bir moment diyagramı. Bir bakayım. Evet. Bir pozitif moment diyagramı çizdik. Sonra çarpı diyelim. Çarpı hangi moment diyagramı? 3. moment diyagramı buydu. 3. moment diyagramı. Şöyle geldim. Tamam. 3. moment diagramme. Donc le troisième moment diagramme du moment, nous avons ici là on a 1,5. Donc là il fait simplement ça. Et là nous avons ceci, n'est-ce pas? Et ici également il est positif. Nous avons combien ici? On a 6 mètres et nous avons ici 6 mètres. Ici nous avons ici le point A, nous avons le point B, nous avons le point A, nous avons le point B. Alors il faut savoir une chose. On fait la multiplication seulement pour les diagrammes qui sont sur la même travée. Bon, cet exercice est simple. On reviendra plus tard avec des exercices beaucoup plus compliqués pour expliquer le concept. Şimdi arkadaşlar ne yapayım? Bu moment diyagramı çarpı bu moment diyagramı diyelim. Ne olur? Bakalım. Şöyle geldiğimde bize ne lazım? Bir parabol lazım. Bir de bir üçgen lazım. Tamam mı? Tam bir üçgen. Şöyle geldim. Tam bir üçgen. Bir parabol dedim. Bir parabol burada. Tamam. Şurada bir parabol oluyor. Tam bir üçgen. Şurada bir üçgen oluyor. Değil mi? Bir üçgen oluyor. İkisi ne olur? İkisi burada çakışıyor. O zaman biz kullanacağız bu ifade almamız gerekiyor. Yani bu ifade hemen iyice bakalım. Bu ifade ne eşitmiş? 1 bölü 3 çarpı L bölü 1 bölü 3 çarpı şöyle yazayım. Belki çok iyi değil.
şöyleydi. 1 bölü ne oluyor? Tamam. 1 bölü 3 şurada çarpı L parantez 1 artı alfa çarpı beta çarpı i çarpı k oluyor arkadaşlar. Bunu yazmışlar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Hemen alfa ne demek? K ne demek? Şu şekilde biliyoruz. L'miz ne kadar? L'miz eşit 6 metre. Yani burada bizimki L eşit 6 metre. I biliyoruz. K da biliyoruz. Şimdi alfa bir de beta ne demek bakalım. Alfa ve beta ne demek? Bizimki üçgenimiz bu şekilde. Bizimki üçgen bu şekilde. Üçgenimiz bu şekilde arkadaşlar. Burada alfa neydi? Şurada bakarak A neydi? Şu mesafe. Doğru mu? B neydi? Şu mesafe. Burada alfa ne eşitmiş? Şuradaki alfa. Alfa ne eşit? Alfa eşit A bölü L demişler. A bölü L demişler. Bizimki A'miz bizimki üçgen şurada 1.5 vardı. 1.5. Burada tamamı 6 metre. O zaman yarısı A'miz ne kadar? A'miz 3 metre. Bir de B'miz şurada da B 3 metre oluyor. Doğru mu? B 3 metre, A 3 metre oluyor. Değil mi? Çünkü buradan buraya kadar şu mesafe buradan buraya kadar ne demişler? Buradan buraya kadar A. Buradan buraya kadar B. Biz de buradan buraya kadar neydi? A 3 metre. Buradan buraya kadar neydi? A 3 metre. Alfa ne eşit? A bölü L. O zaman bizim alfa ne olacak? A'miz ne kadar? 3 dedik. Bölü L ne kadar? 6 metre. O zaman ne eşit? 0.5 eşit. Gamma ne eşit demişler? Beta ne eşitmiş? B bölü L. Beta B bölü L yazıyor. O zaman bizimki beta neydi? 3 metre. O zaman 3 metre bölü 6 metre ne eşit? 0.5. Formül bakarak neydi? Alfa çarpı beta. O zaman alfa çarpı beta ne oluyor? 0.5 çarpı 0.5 yani 0.5 karesi eşit 0.25. Bunun ne eşit? 0.25 oluyor. Tamam mı? O zaman bizimki alfa çarpı beta eşit 0.25. Bu formül alıyorum. Donc, je vais prendre cette formule ici et je vais mettre ça. Donc du coup, multiplication, on a notre triangle ici et nous avons ici, on a la parabole. Voici la formule. Donc, ce que j'expliquais, nous avons la formule ici. Notre formule, Donc, notre formule, c'est quoi? Notre formule, c'est 1 sur 3 fois L, parenthèse 1 plus gamma B, IK. IK, on connaît déjà. Alors, c'est quoi gamma? Alors, ils ont dit que gamma, c'est égal à quoi? Ils ont dit que gamma, c'est égal à A divisé par L. A, c'est quoi? C'est la distance de là jusqu'au sommet. Or, nous, notre triangle, c'est distance égale à combien? Égale à 3 mètres. Ils ont dit que alpha égale à A divisé par L. L, c'est 6 pour nous. Donc, j'aurai ici notre alpha sur égal à notre A, c'est quoi? C'est de là jusque là, ça fait 3 mètres divisé par L. Donc, on a 3 divisé par 6, ça fait 0,5. Pareil aussi, bêta égale à quoi? Bêta égale à B divisé par L. B, c'est quoi? C'est la distance du sommet ici jusqu'ici. Et pour nous, ça équivaut à quoi? Dans notre triangle, dans notre cas, nous avons ici combien? On a ici de là jusque là, ça fait 3. Donc, bêta, ça fait 3 divisé par 6, ça fait 0,5. Et quand je fais bêta fois gamma, gamma fois alpha fois bêta, puisque dans la formule, nous avons alpha fois bêta. Alpha fois bêta, ça fait 0,5 fois 0,5, ça fait 0,25. Donc, je vais recopier cette formule. Bu formül. Tekrar. Tamam. Biz az önce şöyle bulduk. Alfa çarpı beta 0.25. O zaman şurada gelelim. Şurada ne yazıyorum? Hemen şöyle yazıyorum. 1 bölü 3. Burada artı, şurada artı. Artı çarpı artı pozitif oluyor burada. Değil mi? 1 bölü 3 çarpı L'miz ne kadar? 6 metre. O zaman şurada artı diyorum. Parantez neyimiz var? 1 artı 0.25 çarpı İK. Şurada I, şurada K. 1.5 çarpı 108 oluyor arkadaşlar. Hemen bunun hesapladığımızda şurada deplasmana ne oluyor arkadaşlar? 405 oluyor şurada. 405 çıkmış oluyor. Demek ki C'deki deplasman ne oluyor? 405 hepsini bölü EI bulmuş olduk. Hemen bakacak olursak şurada deplasman ne kadar bulduk? Evet, eksi
405 nokta bölü e'yi. Ne demek ki arkadaşlar? Biz şuradan eksi bulduk. Burada negatif orada o eksi bulduk, şurada pozitif bulduk. Fark etmez. Bu neye bağlı? Biz kabul ettiğimiz yön bağlı. Çünkü burada arkadaşlar bizimki mesela bir tam yukarı doğru olsaydı hemen şurada eksi olacak. Bu şekilde arkadaşlar yapı statik 2 dersimize dönme bir de yer değiştirme hesabı bu şekilde yapılıyor. Bu ilk videomuz arkadaşlar çok uzun oldu. İnşallah yarına kadar başka bir video yer değiştirme, başka bir video yapmaya çalışacağım. Donc voici comment déterminer le déplacement